Ana' sè bâdâ è dâlem kandungan, èbâcaè sholawat bân Al-Qur'an. Bilâ lahèr èadâni kopèng kanan, èkomatè kopèng kacèr majâu sètan. Nèka syi'iran bait pertama, empon cè' tabbhuwi. Karena bânnè sholawat nèka. Dhâddhi, bait sè pertama nèka aghândhu' ma'na sè rajâ. Molaè ghi' bâdâ è dâlem kandungan, molaè ghi' bâdâ è ghândhu'ânna èbhu nèka èpakon du'aaghi. Bârâmma carana du'a, cong? Angèng è dâlem syi'iran sè ghellâ' nèka du'a sè èmaksod bâdâ duwâ' ropana. Sè pertama, senneng èbâcaè Al-Qur'an. Sè kapèng duwâ', senneng èbâcaè sholawat. Saèngghâ napa? Dhing pon èbâcaè Al-Qur'an, dhing pon èbâcaè sholawat, ana' nèka katanem sè bhâghus molaè ghi' bâdâ è dâlem kandungan, tan-tarètan. Moghâ-moghâ èrajhekkè'è mongghu Allah. Dhing pon lahèr, bârâmma dhing pon lahèr kawâjibhân sè pertama sè kodhu èlakonè ka cabang bayi sè buru lahèr, èadâni kopèng kanan, diikomahi kopèng kacèr. Kaulâ atanya'a, rèng Kaladi kèra-kèra bâdâ sè èkèjhungè kopèng kananna? Ènyanyi'i kopèng kirina, enten mè' bâdâ karna rèng seppona lebur ngèjhung, adu tallang èbâtek è kopèng kanan. Karna samangkèn viral lagu napa, ghuru? Janda-janda, ghuru. Ènyanyi'i, "Jika ingin melihat," napa, ghuru? Ta' bisa, bhunten. Tekka' sapok morokana orèng ghâllu nèka. Sabâ' jhubâ'na orèng pagghun noro' pato mon sè anyama andi' ana' pastè èadâni kopèng kananna, èngghi napa èngghi? Berarti nandhâ'aghi tekka' rèng seppona jhubâ', tekka' orèng seppona ta' bhâghus, tantona pangarep sè palèng rajâ terro andi' ana' poto sè bhâghus. Sabiyasana sè kalowar dâri lèsanna bârâmma, "La' tella' engko', Cong. La' tella' eppa', Bhing. La' tella' embu'na." Kan nga' ghânèka biyasana. Bâ'na kodhu dhâddhi orèng sè mapan. Mangkana mon andi' pangaterro nga' ghânèka, kodhu jalurraghi ka kennengngan-kennengngan, jhâlân-jhâlân sè memang èridhâi dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Èadâni kopèng kanan, èkomaè kopèng napa? Kacèr. Sopajâ napa tojjhuwânna? Majâu dâri ghudhâ'ânna sètan. Ana' ghi' buru lahèr, bahkan nèng è omor 7 bulân, nèka bisa mèreng ampon, tan-tarètan. Nèka indra pendengaran kaadâ' sè èbukka' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan mangkana mon andi' binè ngandung, rèng seppona ta' ollè atokaran. Sabiyasana ghânèka nyèttrom ka ana'na sè bâdâ è dâlem kandungan. Dhing pon lahèr, ana' nèka mata ghi' ta' bisa ngoladhin, tanang ghi' ta' bisa maraba dimma kasar, dimma alos, dimma lembu', ta' bisa ènilai ghi'ân. Ghun coma sèttong sè èbukka' sareng Ghustè Allah, pamèrengnga ana' poto ghânèka, pamèrengnga bhâji' ghânèka. Kan mangkana è buruk neng è aghâma, sabellum mèreng sè nè-bânnè, èpamèreng kaadâ' sè anyama adân. Èpamèreng kaadâ' asma-asmana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi harus tao sèkon tapè. Tekka' rèng Kaladi, nyaman sowarana, tokang kori sakalè, tokang adzan otabâ muadzinna masjid, tapè dhing pon ngadâni ana' jhâ' bât-ambât. Ghi' polana hadina hadra, nyaman sowarana, ngadâni ana' ngangghuy lagu Mekkah. Sing ngokèr-ngokèr, ghuru. Insyaallah tekka' bibirna bungo ana' ngghi. Jadi harus tahu situasi, kondisi. Sè nomer 2, bârâmma? Ènyamaè nyama bhâghus ta' sarombân. Nyamana ghânèka bhâkal dhâddhi panggilan. Kurang lebbi nga' ghânèka intina, ta' patè onèng kèya kaulâ maca. Dhâddhi, dhing pon marè èadâni, dhing pon marè èkomaè kopèng kanan, kopèng kacèr, marè èasmaè asma-asmana Ghustè Allah, dhing pon dâpa' ka bâkto-bâkto tertentu, otabâ bhâsa ghâmpangnga, dhing dâpa' ka bâkto molang arèna, sabiyasana sambil lalu nyalamettè nyama. Nyama ghânèka ta' bân-sarombân, karna ghu'-lagghu' neng è akhèrat ghânèka sè bhâkal dhâddhi panggilan. Nyamana sapa dhika? Bulâ ngala' dhâri Al-Qur'an ghânèka. Sapa nyamana? Syahid. Nyamana ngala' dhâri Al-Qur'an, Syahid. Karna nyama pèra' ngarang dhibi', ta' entar ka orèng sè onèng, dhing ètanya'aghi, terrosanna sapa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tellokanna syahid. Mon bâk lanjhâng syaiton. Kan ta' lebur kèya ta' ngala' Al-Qur'an ghânèka. Dhâddhi nyama sè bhâghus, karna nyama ghânèka sè bhâkal dhâddhi panggilan ghu-lagghu è adhebbhânna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng sè nyellok ana' kaulâ bân panjhennengngan, orèng sè manggil nyamana, asma'na ana' poto kaulâ bân panjhennengngan, ghânèka otomatis adu'a secara tak langsung, tan-tarètan. Mangkana mon nyarè nyama, kodhu nyama sè bhâghus. Nyamana sapa? Muhammad, tello kan Mamat. Iki ta' lebur kèya, gitu ya. Pagenna' sakalè. Hidayat, tello kenna Yayat. Laèn-laèn makna ghânèka. Nyarè nyama, entar ka orèng sè onèng. Bherri' nyama lanjhâng otabâ nyama pandâ'. Tanya'aghi ka'dinto panggilanna pasèra sè bhâghus. Nah, nèka nyaman mon nga' nèka, moghâ-moghâ èrajhekkè sè ghus-bhâghus mongghu Allah. Marè ghânèka napa, dhing pon ana' menginjak remaja, ana' mulai ngartè, ana' maso' ka masa-masa bâligh, nèka èkennallaghi ka para ulama, nèka èkennallaghi ka para ru-ghuru, nèka èkennallaghi dâ' ka burughân-burughân tuntunan aghâma Islam. Ponapa ma' kodhu nga' ghânèka? Karna mon ro'-noro'aghi jhâman, rèng seppo samangkèn aleburen, leburen nemmennaghi burughân umum daripada burughân aghâma. Mon ana'na ta' tao ngajhi, tenang-tenang saja rèng seppo. Bâ'na tao ngajhi, Cong? Bu, ta' tao, Pak. Tao, ya, pèra' ngèjhâ. Sè la ngèjhâ pot talopot, ya, ta' arapa, jhâ'. Sè penting bâ'na sakola'anna S1. Sè penting bâ'na sakola'anna S2. Sè penting bâ'na sakola'anna S3. Sè penting bâ'na sakola'anna S dungdung, bân samacem-samacemma. Ana' soleh pastè pènter. Tapè mon ana' pènter, belum tentu soleh. Jadi, ana' soleh pastè pènter. Lah, ana' mon sè soleh pastè pènter. Tapè mon ana' sè pènter, belum tentu soleh. Kan mangkana tojjhuwânna kaulâ bân panjhennengngan andi' ana' napa kaadâ'? Kodhu tojjhuwânna terro andi' ana' poto sè soleh, pènter ghânèka noro' bunte'. Mon tojjhuwânna terro andi' ana' sè pènter, kadhung solehna ta' bisa noro' bunte', tekka' nyamana soleh, pon. Oh, nyamana soleh, kèng acangkèla malolo ka rèng seppona. Ta' nyaman kèya. Dhin, tekka' nyamana colokanna, mat, mat, mat. Tapè ngabdi ka rèng seppona, cellep ta' cellep? Moghâ-moghâ èrajhekkè'è mongghu Allah. Karna ana' nèka bilâ lopot burughân, tan-tarètan. Nèka bâdâ polè ca'-oca'an bhâsa Madhurâ. Rèng seppo binè' èbhu arèya bisa ngarabât empa' ana' sekaligus. Èbhuna, embu'na kaulâ bân panjhennengngan bisa merawat empat anak sekaligus. Bapa'na kaulâ bân panjhennengngan, ayah, eppa'na kaulâ bân panjhennengngan bisa anafakoè empa' ana' sekaligus. Tapè dhing èbâlik kata-kata ghânèka, empa' ana' belum tentu mampu arabât sèttong èbhu. Empa' ana' belum tentu bisa anafakoè sèttong ayah otabâ sèttong eppa'. Nèka bânnya' terjadi samangkèn. Mon rèng seppona ana'na ngalotor, mon ghi' dâri bhâji', salamettè dâri bhâji'.